Donc, akka wen-nniɣ, yeffeɣ-d wulɣu tameddit akkin-i, 1 n ssaɛa akkin-i, f lewhi n 3, yiwen wulɣu n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, i d-yennan belli tarbaɛt n la JSK bac ad tɛiwen tarbaɛt n Lbeyyeḍ, akken teẓram i xedmen l'accident iḍelli, neɣ yiwen ubaxix n ubrid di tama n Sugar di lwilaya n Tgaret, imi d-tteddun ar dakini, ar Tizi Wezzu, ad uraren timlilit-nsen akked la JSK, ilmend n wass wis 11 n tilɣuɣa. Yeḍra-yasen-d ubaxix-agi n ubrid. Donc, wwḍen leɛfu Rebbi sin les membres n la délégation-agi, gar-asen yiwen, c'est un joueur, akked l'adjoint, l'entraîneur, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen, u blisin rebɛa, blisin nezzeh, rebɛa nniḍen i wwin ar sbiṭarat bac ad dawin, nettmenni-yasen ḥellu s lɛejlan. Donc, tameddit akkin-i ɣef 3, tessufeɣ-d terbaɛt n la JSK le communiqué akkin-i, anda i d-tenna belli tamezwarut tefka afud neɣ compassion et la solidarité i watmaten-nneɣ n Lmuludya Club Lbeyyeḍ akked twaculin-nsen. Ɣef wayakini, la JSK ad tɛiwen tarbaɛt akkin-i, anda ad sen-tefk un bus i terbaɛt akkin Lmuludya n Lbeyyeḍ, u diɣen ad tefk yiwet lemɛawna tedrimt i twaculin n wid yewwḍen leɛfu Rebbi. Voilà, c'est un bon geste i texdem la JSK i terbaɛt n Lbeyyeḍ i xedmen l'accident s lbus-nsen, u diɣen lemɛawna-yakini i twaculin n wid imi ruḥen lerwaḥ. Voilà, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tebɛem leqdic-agi-nneɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi ar zdat. Tanemmirt, ar tufat.